ediambo tekino kwa ina onso no kango wa Kongo dia ntotela mono wa mwane no mono anleke no mono nkunde no mono antekolo no mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengene na ngizi dia campus voto amokene na kaka mwamundingeto ya kikongo kiaku kiangani kia kumbuta kina mvudi mbuta unu mumatala ngizi vovela kadi mambo vovelo unu kikilu mambo masikila kikilo mvita tutanua na yao kwa yetu akento ye kwa kitata vava nchantango ya mwamulu vuatu mukolwalo imvita kikilu tutanua na yao awe ikaka luna mavimpi mono kikilu kwaku ngina mavimpi munalendo kia mfumu nzambi tutondele diake mfumu kinavo utuvene diake lumbu kia uno utuvene ngolo utuvene omwela mpasivo tuiza vovela diaka mwamundinge tukaka ya kikongo ediambo ngizivovelo uno ditadidi luvuatumuku luvuatumuku luanza yai munaki mputulukezo vo desenvolvimento ke wauna wauna ngizivovela ediambo ditadidi oluvuatumuku luaisa kutunatina kikilo mambo mambote kanti munaluvuatumuku lumpe kaka lolo lutunati nimpe mambo mayingi mambi ediante temvovela akitata akingwankazi benadila yauvo manga sengenena vovelete diambo ditadidivo ouno kiaki akento kibivingilanga diakako oyeto wana maka tabayantikilanga munanzola ouno kiaki onkento yani mosuka nikutu utakuza kudi sisa kuna kwa mwana yakala onkento yani mosikwa nikikilo utakuza kudizodesa onkento yani mosikwa nikikilo utavangavo ongeye kikilo yakala wabwaka kayanji ediambo diodio nga diambo temonovo eyo invita tunayao edio diambo yavovela diokala kanti kinavo ye ilumumbo ene akitata beta jo vutukila deta jo vutukila kaka monovo bika kaka ngiena diaka yatuntaka komatu wana ndumba ngizidi manga sengene na wauta vova zibulo matu watumakundanda wawa omwene kanavoko oluvuatumuku lwambote tufete vuatumuka kikilu kadivoke teta vuatumuka kombimpe tufete vuatumuka kanti muna luvuatumuku lweto tufete solango mambo mana tufete vuatumukina omambo matadidi mambo manzola unawava angilwa kwanyu kuna kwa yantikilenza muna buku dio tutanga ngavo buku dia nzambi kuna baya ntikila vonzambi kinakavanga oyakala bosika isa vango nkento oyakala kinakamono nkento yani mosi kwa niwa yantikavo ondio lumuene bekumbokelela nkento yani kikilu visi kiame yinsuni wansuni ame yakala kwa niwa yantika kenkentoko wo unu kiaki oyeto tomana vilu lo mambo ovo yeto kotwa kento wa usetu yantikilanga umayakala yeto kotwa kento wa ukutu usetu kwenda sompanga umayakala nga yeno wa ulwaki nani yeno onkento ndo nambabokelele nkento kalendi savanga mambo mampile yoko ovo yandike na yantikilo yakala munanzola vingi la yakala yani mosika gyantikila voluzola nene uivava na wawo kwenda tiazila ontima kwa vova kontomana ovidio mfuno munanzoleno kanti munalu yantikilo vongeye kikilo yantikila ngobokela mwana yakala kedi kutuvana ngaluzituko kulula kikilulu kudi kululanga oyakala mpe munantimani munantwani bosika kala kudi yuvula vo umkento ndio wambote ikuma yani kavingi dikomona yantikila kwame yani uzikungi yantikila ikuma kadi ndio mona nkento na nkimpumbulu kena kukimpumbulu kwa kukokanti kinavo ngeye kwa koyantikide yakala oyakala mpeke toma kubaka muna wolo zio zitu wa onsonoko lukatikisu kake kala kalalo onjo une unkabu wazole yakala kadi vomwene mpedi yaka oyakala nduna undutidi olendi kwenda kunzola kwa nidi akadi unkabu wanike na wa ediambo diodio kedi kutu ziti sangako
Luzitu kikulu dikutu katulanga yetwa kento bana bevangi langao. Kulula lukudi kululanga on kento kikulu fete kalanga vana fulu kyani kya kikento. On kento vingila ngo yakala keza kan tiantikila. Ke wao ko yuao. Edi anzole. Volu zola nene munanzola. Omwene vo yakala diadina zola ketuma ko zolanga. Ke disongele ko yakala diadina zowa. Yakala diadina dinda. Yakala diadina wamwena. Ke mwena ko ozolo akikilu kwa akiedi kamunantima. Nsambo. Ongevo wana nini yakala dia kutuma kuzolanga kikilo. Kukailanga. Kuvovelanga kikilo mamanzola. Keswe kamanga ko songe sa kikilo ke songe sa ngavo mono kikilo vava madia kikilo vava ya buila. Onge wau onkento zolwanga wabakisa vo yakala dia mikikilo zola ketuma kunzolanga kumweni ko vo yani dinda kiako ke dinda ko ke dinda ko kadi yetwa kento ndonga kikilo tutoma kala vomba kisika kavo yakala dia mizola ke kunzolanga yantikilo wau kunsakanena ngantikili kumwena vo yani kikilu voke mono kokwedi ake kwenda vuno katuvuno kanga ozolo akikilu kuna kwa kiedika ozolo akikilu kwa ludi ntambu kukalanga kadi enzola kwa muntu kikilu kuzola munantima wa onto na munantima nubaki de fulu tudidi kendonga ko akete bekalanga kadi mateketa kwa ntomana salo wa omona kikilo yakalavu obaki den kila mfwengo tudi dova obaki den zako tudi di kyongolo mvuni mvuni ke kuizaka kampasivo kadiongolo la kaka okoko ngawe ikwina voka kota ko kaka vai kidi wele sungula kutu vosi di kusisi la kale maki mama bata gwa kaka vwe mono antido amuluka ongeno ntweno kene kutumbadi ake gwa kakavo muluka wina yani ndo ano vidichi idina vo ngizi dimpasivo ya mokena yeyeto ana makento nkotelempe kwa yeno akipapa kadi onkunga yeto onto ni yeyeno akipapa yeto akento onkunga setu gimbilanga kaka yeto onto no vavanza yayi omuntu ambote kenadi akako ovavanza yaye yakala dia sikila kenadi akako yeno mpake tatavo ovavanza yaye onkento sikila onkento ambote kikilu kenadi akako onkento kikilu afu yambote kenadi akako inkunga kaka wo setu gimbilanga yeto onto idina vo ngizidi mpasivo ya vova yeno akitata mpe vo mwene vo nkento yani mmosu gyantikidi toma fionkonon toma fionkonon akuvo vikovo mono kikilo mbakidi esa kuba ntele esa kuba kikilo nkento yani mmosu utakunzola ekifulu kya kiyakalanga kye onkento yani mmosu gyantikidi kwenda kwa kuna disongele vongeo kitu kidi onkento yani kitu kidi yakala kadi yani untabaka wao efulu kiaku kya kiyakala mpasivo lwatoma kutu longa vo mwene vonkento kikilu yani monsu gyanti kidi toma kumvovesa kikilu vanandosi yani vo onge kikutonda ko kikuzola ko diabga nkiunkabu wa kiyakala una wao kado wa una unkabu wa yakala kwani efulu keneke kiyakala kekilenta bakwa kwa yetu akento eke yetu akento mpeweno akitata kelulenta kyobakanga iwa una kikilu yidina vo yeno akitata mpe lutu longanga mpe kadi unu kya kimpe yeno mpe akitata luzolele kakikento ya ina yita kuluzola ya umosi bena enzimbu zao pasivongeye ofongele kwako ozingide omoko maku ovuende odikilwanga kodikilwanga kelutondi ni mama mpile yoyoko yidinavo ngizidi mpasivo ya mokenene dia dediambu kadi oluvu atumuko lwalo malu muzulu ntumunsi setuta diatila yidinavo tusalaziana onge yakala kale fulu kya yakala omono mpe madi ya masa amba inkento ya vuanda kakavana fulu kya mikaki kento ya vingila oyakala yani fete kuza kungya ntikila
ke mono kon fete kala on kabo mono kuti ivovanga o mono kwa kunti ya mundelekele ya izila kovo mono ye mono kwa mikaka impumpa botia dikala kwa mikaka impumpa kadi okwaku kunti za mindele yuna kwa kadilanga nkento kikilu o giantikilanga oyakala ba ketuma giantikilanga kento kon kento tuma giantikilanga kensinte toko aetwa ndombe waetwa kongo kensinte toko on sinta waetwa ndombe waetwa kongo yakala ufete giantikilanga on kento ke wauna kwe waumvovelo wau tumene mokena semvaika wau senkwenda azieti wau senkwenda nkwenda nga wau semvaiko wau kina vutu mokene kala diamatondo luto masala lumbu kyambote kwa ina honsono yema kandameno yoyo